Hi guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, my name is Marian Maura and thank you so much for tuning in to my gang, to my YouTube channel, to my YouTube family. Thank you so much for your support. I appreciate you guys so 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 much. Thank you so much. I do appreciate you guys. So before we continue with this video, please guys, I'm really begging you guys. Please subscribe to my YouTube channel. Subscribe because I told you guys like I'm back like never the business. So stay tuned to this channel. Please subscribe. Give that video a thumbs up, share, and click the bell down there up there. I think it's on the right side. and then turn the notification on to get notified when i upload the video and then i always tell you guys kama kawaida subscribing it's free yani you just like uh, you're giving google like uh, that channel is doing amazing work so support me guys i weally beg you guys support me and i'm real i will be really really, really grateful anyway I'm fine on my side. Hopefully, you're doing well, and God has kept you well. And let me tell you guys, I was just sitting here and I was foddering like uh, the first uh, days, like um, when I came here, and then uh, now we were good with my madam. I can talk a little Arabic because I told you guys, like I was so so much interested to know Arabic, like for real. I have a book here. You see this book, this book. I was writing Arabic, like I was really, really mad to know Arabic. So I was writing a word, and then I would be like, ask her what is the meaning. My madam, she doesn't know English, but at least her madam, uh, her daughter, sorry, she knows. Uh, english so i was like uh, what to say this and then i would be like ah, okay what's that in english or if uh, she asked me something in arabic and uh, then uh, maybe later i understood what she meant i would just write it out so next time when she asked me i won't repeat you understand so guys we came and then uh, we were i was trying actually they were even telling me miriam mashallah, you are doing well like even they uh, it came our time like uh, they were afraid even we talking yaani kunisengenya yani nikiwa hapo watasema isma isma yani its like shiwilo hia or shiwil understand so the by the, way, the challenge of uh, not knowing arabic it's like you can be there and then wata kusengenya knowing that you know language barrier ni kitu baya sana but there is a disadvantage and advantage because for sure huwezi scare vizuri sana ukijua huyu mtu anakusengenya and then you understand and another thing it's disadvantage because they might be talking to kukusengenya hapo and then you don't understand so anyway i was so much interested to know arabic so if you are there and you feel like you don't know really arabic Yani, where there is will there's always away even now, you have a smartphone ycan go to google or even if you hear something try to, try to yani, try to want to know like uh, what's the meaning of that word and inshallah i'm sure within two years you or even not two years within six months or even a ear you'll be talking yani a uh, better arabic so let me tell you guys today's video it's kinda of a storyteller. so when i came here we were good with her at least i can understand she was saying like i was so good even at work i'm not here uh, bragging or anything i'm a very hard working girl but this coming i always tell you and i know myself it has not started when i came here i know i'm a very hard working girl so me with her we didn't have a really big problems so ah she was saying marian mashallah she's good this and this so let me tell you guys <laughs> it came a time like she was even ask, asking me marian why can't you convert to muslim then let me tell you guys today's video, <laughs> you know mean ongea nmeongea I ido talk I don't talk so it's my weakness baby don't worry so when i came here We were chatting, we were chatting, and one evening she called me. And then, you know, it was really surprising for me because I don't know where she went. And then she bought for me these two books. Were they two or three? I think they were two. So she bought me these two books, and then they were they are written in Kiswahili. That amazed me because I was like, really? Where did she get? Even how? nani yani, alimuuzia hizi vitambu or, even here yani ama kuna it's like a, it's like book center ama um, kama venye kuna kwanga bookshop and then you can get all the nationality languages something like that so one evening she called me yanta, ali. and then koledmimiriantaali i went down and then she told me Shufi yani go there and read this book me i don't have a problem because even touch, touching her collar it's not a big issue me sinanga ile wao cause i think i have very i have a faith in god kushika kitabu sio kama toge uh, tutasemane buski hiyo ya hikuisha se manini yani si kama nini atenemea kujariki yaani ama hizo watu ziko hapo zitanifanya sijui nini nini kusoma i can even read i do read by the way and uh, nothing but books ni books yani vitabo venye hazijadika vitubaya kolan haijadika vitubaya the same case applies to this one and same case applies to bible even if them they cannot even think touch the bible but me i was reading this book and then i was like ah okay even sometimes uh, uh, some places naona kume andika sju yesu they know by the way yesu s arasemanga they know jesus christ but what they believe it's like uh, she was the last prophet that's what they think she was the last prophet no not the last prophet jesus christ they say she was a prophet That's what they believe because they think like the last prophet was Muhammad. Yeah. so akanmbaia easy books and then akaniambia uislamu uh, ni kito mzuri sana then i was like okay yeah, it's not bad Uh but n uh, she was really interested n it's like pushing me to be like a muslim but at thesame sn kamwambia you know them they don't differentiate or they don't understand like yany god our god is not for religion you understand yan our god is god for all of us that's the thing they don't understand then their mentality it's like a christian we will all go to yani Shetani. thats they believe actually i remember even the kid here was like madian intiruhi yani nal nald then i was like really who says that and why and then i was like i i i i i, was now educating him and then i was telling you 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 are muslim as we are christian we believe in Allah. allah is god and god is one We don't have a Sijui God, God. I think they have the mentality like we worship so many gods, something like that. But now I was even, uh, I think there was a time even we were discussing. It was Kaida Ramadan with my boss and her daughter. And I remember even other Kenyans. And then we were discussing. at least she because she's there she the english and then they were like they really want to know about christian and then i was like no no then that time i think we came uh wakati kuli na al shabab al-shabab then we were like asking them why do this al- shabab kill people why do you uh, they are muslim why do they kill people and then they were like uh those they are like uh, bady people but if you want to do the research actually about muslim you come here in saudi arabia yani it's like a yani center ya yeah, muslim if you want to know and uh, do the research about muslim it's here and then i'm like it's here you can do the research here. and then why you guys na hizo hizo tabia baya yan you don't uh, its like a, you take a christian into yan vitu zingine you take them in a bad way which is not the case because we are all human being despite of your religion or anything and then you don't have even the right to judge Whether you are Muslim, whether you are Christian, because being a religion doesn't make you like you are perfect in the eyes of God. Now, nah. your action, what you do, what you think of others, that is the thing that yani zina heaven those, and the only person to judge you is God. So, yeah, they don't that, they don't know that. So I was even telling her. Maybe they think uh, us we are bad because even the way we wear like that, like that. And then it was like I asked her a question. i my boss. Uh, I I ask her. There is no need. There is no need of uh, washing a cup outside and then inside it's actually. I gave her the example that I think in a Bible. So I asked her, what is the need of washing the cup outside and then inside it's dirty, because. kuvanga ngoa vizuri ama kuvaa nguo inafika huko kwa miguu haikum haikufanyi ukuwe yani you are perfect or wewe you are qualified to go yani wewe ni mtoto wa Mungu nini nini well it's good to be decent i'm not uh, i'm not arguing about that but again that does not make you to be perfect or make uh, make you to be clean you know that's the thing they do not understand nikamuuliza i remember You, because now we weare talking arabic that time adhik sasa najua nikamuuliza esh faida inajua wasak but then fo nadhiv ma faida nikamwambia inside your heart you might be good outside but inside you have a bad heart that does not make you to be qualified you know like we when, say when you are qualified to go to god anyway nikamwambia you have it's like a respect to, uh, you have to respect each other like you are muslim and i'm christian kanyambia so no when you grow okay your mom can raise you y like, <laughs> now she was convincing ni kabisa your mom can bring you like uh, in christian uh, in christian way and then now ukiwa mkubwa you can choose for yourself and then iwas like Okay, yeah, you have a point. By the same time, I know my God. I believe in God, the Son, and the Holy. I believe in God, the sun, and the Holy Spirit. So we should respect each other. Like you're Muslim, I'm Christian. As long as I'm good, we are good to go. Let's wait that judgmental day. You know, yeah. Then do the light thing, yeah. Because I, I don't understand. nasemani muislamu lakini zenye yani i don't know but anyway i'm out here to judge anyone i just needed to show you guys like how i was uh, how my bos was really, really, really convincing me to be like a muslim which is not bad because im a mature person i can decide then the one thing i had mi about them its commitment, uh, it's commitment Yani the way wanaomba even if vitu zenye wanafanya si vizuri ama venye wanaedana which i'm not judging lakini im just saying but i love the the commitment yani the way yani i ask myself kama sisi kristiano wa the way if we can commit ourselves to god like that i don't know how we, how our life can be unaomba5 yani, wanaomba, yani five hours So that does not make you to be perfect but let me tell you it's very good to be close to your god sababu for example na mashida na uliacha mungu wako sijui wapi you know well, we yani yeah, it will take a process to go back there but it's good yan yeah, to be always because despite like uh, wea human being we will make uh, mistake now and then but it's good to be close to your god yeah yeah i love that thing about uh, theyr commitment like they can imagine let me tell you if you're watching this and youare in kenya do you know you are in mall and then you are shopping you are in a hare then sara dioi let me tell you they close all the shop do you know guys they don't think about the money that you have imagine you can be just there and then you want to buy something that maybe 20,000 50000 and when sala comes they don't care about that money they cross the shop and they go to play to their God. i admire that i'm a christian but i admire that Understand? i'm not uh, i'm not uh, yani, am not making you to judge me or anything but that is one that is me that is Miriam I admire that thing of the commitment despite upon they're not perfect but I love that anyway thank you so much for tuning in I appreciate you guys hopefully like I don't know. Maybe your boys, are shawaii, kufors, Salama, Mama. What were your experience? Have they ever told, uh, ask you to be a Muslim, or what happened? And what were your questions? Let me hear from you guys to the inbox. I read your comments. Anyway, thank you so much for your time. I appreciate you guys. See you on the next video, Masarama! And don't forget to subscribe, give that video a thumbs up, and share to your friend. Support me, guys! Support me! Support me! I'm really begging! I'm really begging, anyway. Masarama.